Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya di Yuliawan Channel. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya di bawah ini. Dan terima kasih buat teman-teman yang udah dukung channel saya. Semoga kalian selalu diberi kesehatan dan sukses selalu ya. Oke, kali ini saya akan unboxing barang kamar mandi sih, barang kamar mandi, rak sudut kamar mandi, tempat sabun. Oke, nggak usah berlama-lama lagi ya. Kita unboxing aja barangnya. Barang. Jadi barang rak sudut kamar mandi, bahannya dari aluminium. Ya, aluminium barang bahannya. Kita buka aja ya. Langsung. Ini paketan dari Lazada juga. Bungkusannya rapi. Oke, di barangnya nih, lihat, dia bahan dari aluminium. Barangnya. Ini kalau nggak salah gagangnya. Ada satu lagi, dua lagi. Oh, 3 susun. Habis. Oke, sekalian kita langsung ini aja ya, rakit ya. Kita rakit gimana rakitnya. Saya juga belum pernah ngerakit ginian sih. Kita coba, pasti bisa lah. Kita buka satu-satu. Ini buat tempat sabun, tapi posisinya di sudut. Di atas mana ya? Di atas nih. Coba dulu. Ininya nih, kamu pakai ginian. Kita coba aja dulu. Kita coba dulu, kita pasang satu-satu.
keduanya. Terakhir kita pasang yang terakhir. Nah, ini udah jadi. Ini begini. Kalau cara masangnya nanti di kamar mandi dia begini dia. Posisinya di kelihatan kan? Posisinya dia begini. Tinggal di baut kanan kirinya, di itinya kasih pegangan. Lumayan kuat juga. Bahannya dari aluminium. Pokoknya dia posisinya untuk pojok. Kuat juga ini. Tapi nanti kalau seandainya itu ini nggak dapat bautnya sini. Buat apa ini ya? Ada tutup-tutupan ini. Nanti dicari lagi lah kira-kira. Nanti kalau cara masang-masang itunya tinggal ditempelin di baut di bawahnya. Nah, posisinya ditaruh di pojok. Oke, terima kasih. Ini unboxing yang terakhir ya. Apa mungkin nanti ada lagi, nggak tahu lah. Tapi ya terima kasih buat teman-teman udah mau dukung channel saya. Dan sekian video dari saya ini. Semoga bermanfaat buat kalian semua dan semoga kalian selalu sehat dan sukses ya. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.